អញ្ចឹងម្សិលមិញនេះគឺមានរឿងផ្ទុះព័ត៌មានមួយក៏ក្រៅ Facebook ដែរគឺរឿងពាក់ព័ន្ធនឹងមន្ត្រីកយច្រឡាក់ចោះចាប់ទូរស័ព្ទនៅហាងមួយនៅវិមុតប្រតិកម្មគឺការប្រតិកម្មរបស់បងប្អូនមួយចំនួនក៏ត្រូវមួយចំនួនក៏ខុសបាទគឺធម្មតាបងប្អូនអ្នកលេង Facebook យើងពេលដែលក៏ប្រតិកម្មមិនមែនមានន័យថាគ្រប់គ្នាសុទ្ធតែមានសមត្ថភាពទេអញ្ចឹងខ្ញុំមើលឃើញទាំងអស់ហើយទន្ទឹមនឹងកយកំពុងចោះចាប់នេះក៏មានព័ត៌មានខ្លាំងខ្លាយមួយគឺ MMO ក្រុម MMO វាបញ្ចេញព័ត៌មានខ្លាំងខ្លាយមួយពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងទូរស័ព្ទ N.7 ខ្ញុំនិយាយរឿង N.7 មួយសិន N.7 នេះកយចាប់ប្រហែលថ្ងៃនេះអត់កយចាប់គឺអត់មាន N.7 ទេបាទហើយមិនមានកំណត់តម្លៃ N.7 មួយ$93ដូចដែលព័ត៌មានគេប្រហោះទេអាហ្នឹងគឺជាព័ត៌មានដែលពួកក្រុម MMO អាក្រុមរស៊ីតាមព័ត៌មានតាមហ្គេមតាមអនឡាញតាមអីហ្នឹងគឺគេបង្កើតព័ត៌មានខ្លាំងខ្លាយហ្នឹងដើម្បីវាយប្រហារទៅលើកយថែមទៀតណាបងខ្ញុំបញ្យល់អា N.7 ហ្នឹងមួយសិនបាទហើយចាំខ្ញុំនិយាយបន្តទៅមុខទៀតទូរស័ព្ទ N.7ដែលបងប្អូនប្រហោះចែកចាយបន្តគ្នាថាមួយ$93ត្រូវបងពុនហ្នឹងណាគឺអត់មានទេខ្ញុំឆែកទៅមន្ត្រីកយអ្នកចោះចាប់ហ្នឹងហើយអត់មាន N.7 សំបីតែមួយគ្រឿងបាទហើយបើមានក៏គ្មានពុនអីហ្នឹងដែរអញ្ចឹងអា MMO ក្រុម MMO អាក្រុមបង្កើតព័ត៌មានខ្លាំងខ្លាយហ្នឹងវាស្របពេលដែលអ្នកលក់ឬក៏មហាជនកំពុងតែខឹងស្អប់កយហ្នឹងខឹងកយហ្នឹងគឺគេរុញអាព័ត៌មានខ្លាំងខ្លាយហ្នឹងគេហៅថាចាក់សាំងលើភ្លើងអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យបងប្អូនយើងដែលមិនមានសមត្ថភាពក្នុងការឆែកព័ត៌មានគាត់យកអាព័ត៌មាន MMO ហ្នឹងអាព័ត៌មានខ្លាំងខ្លាយអា N.793 ហ្នឹងយកមកសង្កត់យកមកចាក់នៅលើភ្លើងដែលវាកំពុងឆេះហ្នឹងដើម្បីឲ្យវាសន្ធោសន្ធៅឡើងបាទសន្ធោសន្ធៅឡើងអញ្ចឹងមុននឹងនិយាយដល់រឿងធំខ្ញុំនិយាយកាត់រឿង N.7 ហ្នឹងគឺសូមឲ្យបងប្អូនយើងបញ្ឈប់នឹងការចែកចាយព័ត៌មាន N.793អត់មានទេបាទទូរស័ព្ទគេទិញមួយដល់10 20រៀលដល់បងពូនស្អី$93យើងមិនក៏មិនពិចារណាអញ្ចឹងពួកអាក្រុមមនុស្សថោកទាបវាបង្កើតព័ត៌មានខ្លាំងខ្លាយខណៈពេលដែលប្រជាជនកំពុងតែខឹងកយរឿងចាប់ទូរស័ព្ទពតគេបង្កើតអាព័ត៌មាន N.7 ហ្នឹង$93ថែមចូលទៅក្នុងបងប្អូនយល់ទេអញ្ចឹងតាំងគេតែខ្ញុំទេតែຕົកភោងលើនឹងថាជុញ N.7 $93មែនអញទៅទិញមួយដល់10រៀលជាង20រៀលឃើញទេអញ្ចឹងរឿង N.7 នេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ជូនថាកយមិនបានចាប់ទេហើយគ្មាននៅក្នុងបរិណដែលត្រូវបង់ពន្ធឲ្យ93រៀលនោះដែរអត់មានទេអញ្ចឹងផាត់រឿងនឹងមួយចោលរឿងព័ត៌មានខ្លាំងខ្លាយអត់ពិតទេឥឡូវមកនិយាយដល់រឿងព័ត៌មានពិតព័ត៌មានពិតគឺកយចុះចាប់មែននៅហាងប្អូនមួយឈ្មោះស្អីពិសិដ្ឋឈ្មោះស្អីនោះគឺ600គ្រឿងជាងហើយ600គ្រឿងជាងនោះវាមានទូរស័ព្ទពីរប្រភេទទូរស័ព្ទថ្មីនិងទូរស័ព្ទចាស់បាទអញ្ចឹងការចោះចាប់យើងសួរថាតើកយចោះចាប់ខុសអត់ខ្ញុំនិយាយអំពីតួនាទីកយសិនកយចោះចាប់គឺគាត់អត់ខុសទេគាត់ធ្វើតាមតួនាទីនិងភារកិច្ចរបស់គាត់ក្នុងការរកប្រមូលពន្ធឲ្យរដ្ឋណាហើយអ្នកលក់ខុសអត់អ្នកលក់ក៏អត់ខុសដែរអត់ខុសដូចគ្នាខ្ញុំនិយាយរឿងអត់ខុសដូចគ្នាអ្នកលក់គ្នាទទួលមកពីក្រុមហ៊ុនទទួលមកពីអ្នកប្រើប្រាស់ហើយយកទៅលក់ឧទាហរណ៍ខ្ញុំទូរស័ព្ទចុះទូរស័ព្ទចាស់ខ្ញុំប្រើអាចារ្យចឹងណាឬក៏នេះទូរស័ព្ទអស់នេះវាមានបែកវាមានអីចឹងទៅយើងយកទៅដូរយកទៅលក់ដែរហ្នឹងវាខ្លះទៅជាទូរស័ព្ទទៅជុះទូរស័ព្ទមកទឹកអ្នកខ្លះហៅទៅជុះអ្នកខ្លះហៅមកទឹកអ្នកខ្លះហៅទូរស័ព្ទទៅប្រើហើយអាហ្នឹងខ្ញុំមកដាក់តាំងពេញទូហ្នឹងសួរថាគាត់ខុសឯងគាត់មិនខុសទេបាទពីព្រោះទូរស័ព្ទទៅជុះទាំងអស់ហ្នឹងវាផ្ដើមចេញពីទូរស័ព្ទថ្មីហើយទូរស័ព្ទថ្មីគេបង់ពន្ធរួចហើយអញ្ចឹងទូរស័ព្ទមួយគ្រឿងមិនអាចបង់ពន្ធពីរដងទេមានន័យថាបើទិញថ្មីថ្មីគេបង់ពន្ធហើយឬមួយថ្មីហ្នឹងគេមិនបង់ពន្ធក៏ជារឿងដែលអង្គខ្លាយជាបាយហើយមិនអាចទៅចាប់អតិជុះនឹងយកមកបង់ពន្ធទេនេះគឺខ្ញុំចង់និយាយថាអ្នកលក់គ្នាអត់ខុសទេណាទោះបីទូរស័ព្ទអត់ពន្ធក៏គ្នាអត់ខុសដែរតែខុសរួមចំណែកខុសតិចខុសយ៉ាងម៉េចអត់ខុសយ៉ាងម៉េចអត់ខុសត្រង់ថាគ្នាលក់ទូរស័ព្ទនៅក្នុងតូបគឺយកមកពីតាមក្រុមហ៊ុនខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាឥឡូវយកក្រុមហ៊ុន Vivo ប្រហែល20ដើមមកហ៎ក្រុមហ៊ុន Oppo ក្រុមហ៊ុន Nokia ក្រុមហ៊ុន Samsung ក្រុមហ៊ុន iPhone ឬក្រុមហ៊ុនអីគឺគ្នាយកតែពីក្រុមហ៊ុននេះណាទូរស័ព្ទភាគច្រើនដែលដាក់លក់ហ្នឹងយកពីក្រុមហ៊ុនធំៗហ្នឹងអញ្ចឹងគ្នា
ắt bán đăng thả tụ sát nắng trong hôn bằng phun rửa ở đây bàn tay chỗ bác thạc nế tụ sát nắng cứ đăng tay trong hôn bằng phun bạc này hiện tình nhầm lộ nế đăng thả nắng ắt phun rửa ấy nế đăng tê anh ấy nhầm dây làm phí nế lộ tam tốp tam hang hóa ngay nế và khi mình dây tại cái thông ấy nhầm dây nế lộ bỏ dương dây là sưu sát hà tam côn cái chế anh là lộ tam tốp tui tui nắng ạ tam môi môi nắng ạ và họ chẳng cái lấy mà cười xua thật cười cho chắc có ớt có ớt khó tê vì phố con miên tuôn ở tí đường phía là cách đám bay cho tới bộ mô bôn ở rọt được nè bộ mô bôn ở rọt được nè đại rương đại cốt dương mưa khơi tha chồng nách đại cốt thơ khi ông ai nhìn dây ban tha cười thơ trớ tay mình trời thơ nè cười thơ trớ tay mình trời thơ trớ trớ dặn mách thì mỗi con chắc tầm nên cách bốn cứ ớt khó thế có thơ trớ còn trai mình trai thưa thưa chẳng mách mình trai thưa cứ mình trai thưa chẳng phù hợp tôi có thể thưa thông môn nè miền tây tha mình trai cối cua tái ti mũi bằng cạp và thùng trong một nòng châu thông thống một vì phù hợp ăn nắng với chia propop kịch cuốn hay vô mà tại lẽ ao khné tám tôi đi đường nâng đại giải ta còn cái trái nhá bà chắp ở lơ nông sân chắp ở lơ nông o chăm mà bố sầm ăn ta khổm đó là bê dương dương thơ bà trẻ dương thơ bây giờ khổm mà lừ chắc ta khổm ăn lơ đi việc ăn nóm cho các bạn thế nhé chân xua thà dương thơ trấn con tái mà trời thử đôi xa dương thơ ta tú chả thông dương mặt thử ăn nắng kê đi cún mà hai chân đi cún vì ăn mình khó thể mà hai chân đi cún vì ăn mình khó thể hai môi tiết mà hai chân không sát thanh là phía sau thì cách đây cầm bông lủng bát bờ sân thì dương chọn cho chắp dương cua đau thì cách đây chun nằm nằng đôi dương phơi dương lan chẳng lan dương mình tay ức à kẹn dục than coi nó có quạt bàn phơi lì khắp chun nằm nằng áo mà cha dân dùn đại cầm bông pra nằng phơi chả cho nó không sát phai này ở toàn bóng pin cái ta cách bằng quần là có xôm ở do dân dùn nó cả bằng quần chấn lan dương và cá bán rương ấy tu được sắp dương và cam bán rứa tùm nính xem chết và cam bán dương và cam sân ưu thì ho tha anh ấy còn là chia ca chun mà tại do bao thế ưu thì ho tha lấy trong mà grab tùm nính kịch quần mình sống đấy từ lứa tu sắp thì dương đã đi mà miền là kisin xong rồi kisin đi xong miền chập hồi miền tu được sắp miền mà tô miền ấy dương tranh chia sẻ đây và cam môi tay thắn này bong ôn đại và cọp rồi bò nè lụa đồ mà tô lụa đồ tu được sắp chả lát lụt đô xong rồi đẹp kia rư lụt đô xem để mình trai coi vô tha việc đẹp con đang cao ăn bún chun đầm nâng chia lại nặng tu tới ao kê tờ bằng quân tục pê là kê mà ăn pi khai rư bay khai đôi dương thơ lan chẳng chẳng khi nông dịch đây chun đầm nâng dương bạch chết ha bởi khi nông cạo rập này đại à chi bạc cò rư nhẹ lụt đô mân chô luôn bóng pinh kia ta bạc cách bóng quân là co chun rốt anh đang mình tay coi cho chắc, nè mình tay coi cho chắc, chắc bạn nè, bỏ chia chôn nè lục đô ở miền cao to và thì, tại sao môn đường thưa cứ tạm môn, chun đầm nặng môn, tay bà ở xã cá cứ coi thấy chắc bằng khẩm, đầm bấy bỏ mô bôn ở đoạt, nè, dương trong ban chăng, cầm toàn ác đông đăng, hay đó là pê dương thưa dương khơi miền khơi miền chậm nứt cốn, đại thưa ơi mà hai chân thấy cốn, u thì ho đôi chắc tầm nén kịch bôn chăng. Lan đất càng công tận ơ càng công tận ơ nè khen tụm ninh sóc xa rồi ớt con miên càng nơi không tích rong càng cam tì rung khai nè dương ớt chắp dương phải chắp à tê đất mà là mọ mà là mọ mà tê nơi chỗ bài bài đó nè anh nâng cái sao chẳng mấy cái thao mình trai cơ cho chơi ca tụm ninh trong tí nè chẳng ai phải mà nạ đai chứ mọ khen nạ nơi không bênh miên chân nè chúng ta đây chỉ muốn tranh có ba xe thì cách chúng ta chẳng all chap á, kẹt này có miễn này, xin mong này xong rồi sẽ xin chớ nè, sẽ đọt buồn, nó pin kẹt nó đang nó không pin chẳng là ta mà đã khai miễn tao dương chap là năng này, dương chap là thông thông năng dần, hơi chậm dương chiến thì chap là tôi tui, mình chẳng, và lấy dương nhung su ta mà mát thế là bom ôn tranh có dương cho thì chap là bài bài nhằm lương ứng 38 mỗi sân ớt khó tới chạp cứ chạp trừ
còn ta mình trời chạp thì phố quát oxy chân ôl cái tay quát đoàn men nè quát men lôi từ tinh xong rồi đẹp năng tỉ quát xin chân ôl kia tỉ chẳng dương chạp bên nè dương mình trời chối có miên cầm lăng sư ca đây dương đặt cầm lăng sư ca tam tới thả là tay tập ổn năng ạ mà phê trương xam sắp trương mà rôi trương nữa vì ốc chân vì trông nay tới vì cho tới lan na vì cho tới khen na dương chạm chạp à bê phót đầy cầm co đó ọt khó đi mà bảo bây giờ tôi chắc là các lợn nó liên minh phải nhà liên minh phải nhà ấy cho lan đặt tầm lên thông thông rồi dương mình chắc tới dương chắc nhưng chắc ai chắc là thông thông rồi dương thứ là thông môn bôi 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 cá bọc mồi bún dương dốt bây giờ thông mà mồn và bọc mồi bây giờ thông mà mồn chứng riêng tu sắp nè nhưng tập lập mà bên sau mấy cái kiểu bàn kiểu mình để giấy phần tay kiểu bàn thời ca mà chấm nôn chun mà tệ giờ bảo tệ ở lục chia sự mặt cách cối đúng không ở cốt thì cha là nè riêng tu sắp ôn sắp nữa nhom thá à lấy bà dương chấp và chấp tư ở quân dương băng của băng ở kia băng ở kia băng ăn được luôn thế sau mọi băng ăn được luôn còn ở vị này hay à tu sắp và chun nữa băng không còn rất na môi đại kia nè lục đang ai băng tại bàn thì phố bóng ôn thời trăm á chập bay á cả na dương rất xa tăng với đặt cả na đắt đinh lên rồi hỏi ở lời này dương răng chắp đầm ấy và cả anh chụp nồi bùn trong bờ dương chắp trắng cái bắt tu sắp ôm mà bật tê cho chắp lên bán mình mới anh thẩm đã ăn bùn coi thế này bùn đá có thở bằng này đã sao ấy phê để con lên lũ con bật ở chi và cám bật bật háng bùn đá và mồ bùn vì nè trắng rót thở bật lôi thuê cùn bật vì ca bằng bùn đá bóng bật bằng bùn cồi phòng bọt mặt ở lì chứng hai bà ai thua ai khôi đó kết tử vô rất thà phì bà thì bà chứng thua là cứ dập dạy nha ở lấy dương chắp và chắp tới đôi mà sao mà những thác cũng áo bình này bà cũng áo bình này vì phố quát mà men chỉ chân là mơ đại từ rất quân tầm ninh vì bà tê chất kháng chlón đàn cho mà sọc mai đánh vào pháp chắp và pinh tỉ cứ quạt ban tinh bị cầm hôn dốc mọi lụa chia chầm hò tụm nên quạt mềm mềm dương thác quạt kịch bún với trăm cái ấy tạm cho bạc cưới còn tay quạt quạt bán đăng thả đăng kịch bún thì bà đăng thác quạt kịch đăng thác cái kịch bún nhé quạt mình vô mở đặt tăng chia chầm hò thế nè mình tăng chia chầm hò thế chẳng xong ở cưới đã cầm phong phải thuê cái trang như này pichana nơi mà tại giờ bỏ lọc lắm đảm bây kích thạp bây dân thuê tới thuê dân mách đảm bây ai nè lúc ở kia tựa bán dương coi còn tựa bán mà hai chân thu tới ở kia tựa vô bàn nè cả nay dân thuê tới mình anh môi flu kia con pro dưỡng anh đang có bạn đài bạn này bà dương của bạn này ta nhâm đăng trong hôn tù sắp nóm cho thông thông bên trán này bà bên trán này kể nó mau tam trọ và liên kể mau tam trọ prom đèn kể mau tam đi kể mau tam luôn dương chắp tới trong tay hay môi tiết bờ dương chắp dương thở sớm ủi thì họ chắp trong hôn môi trong hôn nâng dương thở xua tha trong hôn nâng đất mộc tam nè bờ đất mau tam phải liên độ mê coi phải liên đất mau tam phải bẹt độ mê coi phải bẹt bờ sân chia phơ bẹt ni ban tại pi bay cả lần này cứ pun đừng can lại dương sầm rốc vô pun còn tay dương ớt kết pi cầm hoa con bọc bọc cuốn chia mình tay đại phần lâm do tôi là ti từ đó lối nè khúc khách để cho mỗi ai cho mỗi nom cho bàn hay ăn ấy bọc biệt tha anh ao cho bàn anh có chắc bàn này phía xa nó mình cua mình tay dương pra thế nè còn tháng anh ao của ai cho bàn anh có chắc bàn này nè chẳng nè là ưu thì họ thả bom ôn coi cho lắc còn cho chắc hàng tu sạp môi được nồng quỳnh còn chắc bán họ mà nát quát xua thả lời tu sạp nó cho ba tam cho nè bà u thì ho thắc quát trôi bao tam chỉ đọp liền nhân học nôm bên đọp mê coi bên trao tới mê coi phải liền nhân học nè dân tộc thứ ấy bà quát chia mình tay coi nơi thì nút quát mình man mầm bên người ta bằng cách nè rồi chụp nô pon ao chiết bay chỉ ao môn nôm trôi máu đau rút pon dân đọ đọ tầm này quát tới anh ấy nhầm u thì ho thà cái này mui chứ họ bận bà mau tam chỉ đọp u thì ho đấy nhầm dễ bị u thì ho à vậy là vậy là dễ u thì ho đấy u thì ho là mau tam phải phải dân đọ mê coi phải phải tới ba hay bây giờ mau tam nay còn dương ấp độ mau tam nay dương ấp chắp hay dương prata phía xa môi bằng ca chư chắp cứ phía xa môi thay anh ao châu bán anh có chắp bàn này nè chân cái thay dương và đặt như gì à prum đai ao châu là không chắp thấy
À nơi prom này nó xì lôi bà tăng này, xì lôi chmôn. Đó là phê mà đó khăn ông, à khăn ông này chát, xì lôi nhận lụa. À nó kuyện nó dương bằng trong lưu thế, dương bằng trong lưu thế. Hay nhóm ọt miên, tới con pro nhận lụa đây hay nhận lụa vào trong này. Nên chìa bắt bị sao, chát bị ngay ni to tư. Nhận lụa tu là sắp tèm, ơ, trời bà căn chùm hò môi, phê dốc tu là sắp mà lụa thở xua và chết trong môn tham mên bốn ọt. Né, hai thơ lì khát môi. ពេលដែលក្រុមហ៊ុនបកគលទូរស័ព្ទឧទាហរណ៍ថា យល់ទេឥឡូវរឿងហួហើយយើងនិយាយរឿងថ្មីពេលទទួលទូរស័ព្ទមកនោះគឺយើងត្រូវចាប់ក្រុមហ៊ុនឬចាប់អ្នកដែលបកគលទូរស័ព្ទឲ្យយើងយកមកដាក់តាំងហ្នឹងថើឲ្យគាត់សញ្ញាទទួលថាទូរស័ព្ទខ្ញុំលេខអ៊ីមេលប៉ុណ្ណេះប៉ុណ្ណេះប៉ុណ្ណេះប៉ុណ្ណេះណាដល់គ្រឿងហ្នឹងឬ20គ្រឿងហ្នឹងគឺមានពន្ធត្រឹមត្រូវយើងធ្វើទៅបើទូរស័ព្ទទៅជុះយើងអត់គ្រប់គ្រងទេប៉ុន្តែបើចាប់អញ្ចេះ ទូរស័ព្ទទៅជុះគឺអត់គ្រប់គ្រងទេប៉ុន្តែបើចាប់អញ្ចេះកុំដកហូតមកគាត់ទុកមកគាត់នៅហាងទៅហើយធ្វើកិច្ចសន្យាហាមគាត់កុំឲ្យលក់អានឹងទុកស៊ើបអង្កេតសិនបើសិនជាវាជាករណីទៅជុះនៅក្នុងប្រទេសក៏បោះគេប្រើមកទឹកហើយយកទៅលក់វិញអានឹងផ្ដល់អតិភិបឲ្យគាត់លក់ទៅតែបើសិនជាទៅជុះមិនមែនប៉ុន្តែនាំចូលពីក្រៅណានាំចូលពីក្រៅយើងមានព័ត៌មានជាក់លាក់យើងមានភស្តុតាងគ្រប់គ្រាន់អានឹងយើងចាប់ឲ្យគាត់បង់ពន
ះចាប់អាថ្មីថ្មីហើយពេលចាប់កុំពីនៃពីព្រោះយកយល់គាត់ត្រង់ថាពួកគាត់មិនមែនជាជនល្មើសរត់ពន្ធទេណាបងប្អូនក៏យើងត្រូវយល់តែចំណុចហ្នឹងថាពួកគាត់មិនមែនជាជនល្មើសរត់ពន្ធទេរកស៊ីស្លូតត្រង់ដោយមិនបានដឹងលើកលែងតែអ្នកបានដឹងហើយតែបំពេញអាហ្នឹងយើងចាប់ទៅដឹងថាអាហ្នឹងអត់ពន្ធហើយតែយើងនៅតែយកមកលក់អាហ្នឹងយើងចាប់គាត់ទៅបាទយើងចាប់គាត់ទៅបាទបងប្អូនជាកុយអត់ត្រូវទេខ្ញុំសូមសំណូមពរមិនមែនខ្ញុំកាន់ជើងកុយទេកុយគាត់មានភារកិច្ចរកចំណូលពន្ធឲ្យរដ្ឋណាអញ្ចឹងយើងលក់តំណែងអត់ពន្ធពេលលក់តំណែងអត់ពន្ធ10 20ឆ្នាំយើងខ្លាយជាសថ្ថីប៉ុន្តែគេចាប់មួយថ្ងៃយើងស្រេចខ្ញុំអត់កាន់ជើងកុយទេប៉ុន្តែខ្ញុំគ្រាន់តែសូមឲ្យកុយកែនៅចំណុចខ្វះខាតរបស់ខ្លួនក្នុងការចុះទៅធ្វើយ៉ាងណាកុំឲ្យប៉ះទង្គិចឲ្យថាអ្នកលក់ក៏ទទួលបានកុយក៏ទទួលបានគ្រប់គ្នាទទួលបានបាទហើយត្រូវរត់ត្រូវត្រៀមដាក់រត់បន្តឹងពួកព្រំដែនណាហើយត្រូវកាត់បន្ថយនៅការចម្រិតមានន័យថាពុននឹងកើតឡើងនៅពេលដែលយើងកាត់បន្ថយនៅនិយាយឲ្យត្រង់គឺអំពើពុករលួយនៅក្នុងស្ថាប័នកុយនេះនរណាយើងមិននិយាយក៏គេដឹងជាទូទៅដែរ